achunga tou ho chu thutan vaihom apedoh un ahi. Thutan vaihom apedoh un ahi. Pathen thu a jal a alu kitan ho, chule sahem, chule alim chibai boh lou, achal le akhut uva melchihna kilah a kichin lou, amaho chengse lhagao hing chu kamun ahi. Amaho chu ahinga ahitauve. Chule kum 1000 Christa toh vai apukhom ui. Hiche kum 1000 chu alhin masang sea chu mithi ho amoh chengseu chu hingdoh lou ahiuve. Hiche thokit masa hi koi hile, hiche thokit masa changkha chu mi nunnom le atheng ahi. Amaho chunga chu thi chun thu anei lou ahitai. Ahin amaho chu Pathen le Christa thempu hiuva, ama toh kum 1000 vai apoh dingu ahi. Chule kum 1000 chu alhin tengle Satan chu akihenna a kona kilhadoh a, vannoi leiset ninglia cheng namtin vaipi, twikhanglen a nel dijat, Gog le Magog chu doha lhemlha a, galsat dinga kikhopsah dinga hungdoh ding ahi. Chuin amaho chu leivai khah tanin aleilimin akonun mitheng ho ngah phol le khopi deitah chu aum kimvel tauve. Hichun vana konin mei ahung lhan, amaho chu akavam gam tan ahi. Chule amaho lhemlha a Diabol chu mei le kat, mei kat dil sunga chun aseplut tauve. Hiche koma chun sahem chule themgao lhem jong chu aumui. Chule amaho cheng chun tonsot, tonsot geiya asun ajana thogim nasatah athoh jing dingu ahi. Laltouna kang chunga thupi kitan. Chuin laltouna len chungnung abanga bang khat le achunga toupa chu kamun, ama angsunga kon chun vannoi leiset le van ajam mang tan ahi. Hiteni ding chun mun akimu tapon ahi. Hiche laltouna maiya chun mithi ho jouse alen aneo adin kamun, chujouvin lekhabu phabep khat aphongui. Chuin hinna lekhabu atiuvin achom khat jong aphongun ahi. Chuin chuche lekhabua kisun dungjui chun mithi ho chu ama ama thilbol dungjui cheh in athu atan tauvin ahi. Chuphat chun twikhanglen in ama a um mithi ho jouse chu ahin ledoh in, chule thina le mithi gam in jong amithi ho chengse ahin ledoh soh kei tauve. Chuin athilbol dungjui cheh in athu atan tauvin ahi. Chuin thina le mithi gam chu meidil sunga chun alehlut tauve. Hiche meidil chu thi nina ahi. Chule hinna lekhabu sunga amin kiholdoh jouse chu meidil a chun Chule hinna lekhabu sunga amin kiholdoh louse chu meidil a chun alehlut tauvin ahi. Revelation bung 21. Van thah le lei thah. Chujou chun keiman van thah le lei thah kamun ahi. Ajeh chu van masa le lei masa chu kitolmang a ahitai. Twikhanglen jong aum tapoi. Chule a in neipu henga dinga kijem a, kigosa dima mounu banga khopi theng Jerusalem thah chu Pathen kom vana kona ahung kumlhah kamun ahi. Chuin keiman laltouna a kon chun aw sangtah a thu kisei kajan, Veuvin, Pathen chenna chu mihem lah a hung hitai. Chule ama amaho toh chengkhom ding, amaho chu ama mite hiding ahiuve. Chule Pathen amatah mongin aumpi dingu, chule a Pathen u hiding ahi. Chule amit cheng uva amitlhi chengseu atheh ngim ding, chule thina umtalou hel ding, chule lhasetna le kana chule nat thohgim umtalou ahi. Thil masa ho chengse chu kitolmang soh ahitai, ati. Chuin laltouna a toupa chun, Veuvin, keiman ijakai kathah semsoh keiye, ati. Chuin ama chun sonin ajah chu, Hicheng hi tahsan um le thutah ahi, ati. Chuin kajah a hichengse chu kichai a ahitai. Kei Alpha le Omega, akipatna le achaina kahi. Adangchah a chu hinna tuina a tui manbei a penge, ajou chanin hicheng hi alo ding ahi. Keima a Pathen hing ting, ama kachapa hiding ahi. Ahin mi kichase ho, tahsan neilou ho, thet um ho, tolthat te ho, jonpan ho, doichoi ho, milim hou ho, chule mi jou ho jouse, meikah al lengdung jing jing meidil a chu achan ding dol chang cheh ding ahiuve. Hiche thi nina ahitai, ati. Jerusalem thah. Chuin suhgamna nukhah dimset sumlheng sagi nei vantil sagi ho lah a khat chu ahung in kajah a thu aseijin, Hilama hin hungin, keiman nangma kelngoi nou in neipi ding mou vetsah inge, ati. Chuin ama chun keima lhagaovin molsang lentah khat chunga eilhoh touvin, Pathen koma kona hung kumlha, a Pathen loupina nei Jerusalem khopi theng chu eimusah tan ahi. Avah ji dan chu khisong mantam tah bangin jasper songlheng lheh lheh ahin, songval val in aval in, akul chu lentah chule sangtah ahi. Akot 12 ahi, akot 12 a chu vantil 12 aumin, chule min phabep khat chu achun akisunin, hichu Israel chate phung 12 min ahi. Akot chu thumin nisolam angan, thumin sahlam angan, thumin lhanglam angan, chule thumin nilhumlam angan ahi. Chule khopi kul chu akhumbul 12 ahin, hicheho chunga chu kelngoi nou solchah 12 ho min chu kisuna ahi. Chule khopi chule akot le akul chu tena dingin kajah a, thuseipa chun gam tena sanga thenglhon achoijin ahi. Khopi chu aning li kitoh adung avai kibang ahi. Chuin gam tena thenglhon a khopi chu atele mile 1000 le mile 500 ahi. Adung avai tong kibang sohkei ahi. Chujouvin kul chu aten ahile tong 100 le tong 14 ahi. Vantil theng tena chu mihem thil tena jong ahi. Chule kul kiget chu jasper sunga kigen ahi. Chule khopi chu phetvet theng tah tobang sana thenga kisa ahi. Khopi khumbul sung chu khisong mantam jat chom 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 a kijem ahi. Khumbul masapen chu jasper khisong a kijem ahin, abana chu sapphire song ahin, athumna chalcedon khisong ahin, alina emerald khisong ahin, angana onyx khisong ahin, agupna carnelian khisong ahin, asagina quartz khisong ahin, agetna beryl khisong ahin, akona topaz khisong ahin, asomna chrysoprase khisong ahin, 11na jacinth khisong ahin, 12na chu amethyst khisong ahi. Akot 12na chu twikoh chang 12 ahin, kot khat khat chu twikhanglen khat khat a kisem ahi. Chule akhosung lamlen chu phatvet thengsel tobang sana theng ahi. Chule asunga chun houin kamupon. Pakai Pathen hatchungnung le Kelngoi nou chu houin ahi jing jeh chun, chule Khopi chun asalvah dinga nisa jong ngai talou ahi. Ajeh chu Pathen loupi chun asalvah jeng ahin, chule kelngoi nou chu ameivah ahi jeng ahin. Chule namtin vaipi avah a chu vah le ding, chule leiset leng hon aloupi nau asunga chu apohlut ding u ahi. Chule akotkhah chu aimatih chana asung kikhah lou ding ahi. Chua jan um talou ding ahi jeh chun, chule namtin vaipi loupina le jabolna asunga chu apohlut ding u ahi. Chule iti nama jongle thil aboh poupou le thet um thil bola chule joupan a lut lou hel ahi. Kelngoi nou hinna lekhabua amin kisun ho chengse bou chu lut ding ahi. Chuin ama chun Pathen le kelngoi nou laltouna a kona put hintui luidung crystal songval, val khosung lamlen lailunga chu eivetsah tan ahi. Chule luidung chu apanglang tua hin thing keh ahin, aga jat chom chom 12 ga a, alhase a ga jing jeng ahi. Chule thingna ho chu namtin vaipi boldamna ahi. Chule sapset um talou hel ding ahi. Chule Pathen le kelngoi nou laltouna chu asunga chu um ding ahi. Chule asohten ama chu ajan ding u. Chule amahon amai amu ding u. Chule achal uva amin um den ding ahi. Chule jan um talou hel ding ahi. Chule amahon thaomei vah le nisa vah ngai talou hel ahiuve. Pakai Pathen in amaho asalvah ding ahi jeh chun, chule amaho chun atonsot geiya vai apoh ding u ahi. Jesu hung vah ding ahi. Chuin aman kajah a thu hicheng hi tahsan um le dihtah ahi. Chomkhat joule hung soh ding hichengse chu, themgao ho lhagao Pakai Pathen in asohte vetsah dinga avantil asol ahi. Chule ven, kahung vah ding ahi. Hiche lekhabu a lhagao thusei doh ho chengse netpa chu anom ahi. Kei John tah in hichengse hi kajah chule kamu ahi. Kajah a chule kamu phat chun hichengse pi eivetsah pa vantil anga chun ama chu chibai boh dingin kaboh kop tan ahi. Hichun aman kajah a, chingthei jin, hiche tobang chu bol hih in, keima nangma sohchanpi le nasopi themgao ho sohchanpi chule hiche lekhabu a thua nette ho sohchanpi kahi bouve, Pathen joh chibai boh tan ati. Chuin aman kajah a hiche lekhabu a lhagao thu seidoh ho hi imcheh hih hel in, phat anai tah jeh hin, achonpha lou chun chonpha lou bol jing hen, aboh chu boh jing hen, chule achonpha chun chonphat bol jing hen. Athenga chu athengin um jing hen, veuvin keima kahung vah ding ahi, chule athilbol achonphatna dungjui cheh a lethuhna kapeh ding tohman kakoma aum e. Keima Alpha le Omega kahi, amasa le anukhah kahi, chule abul le aleh kahi. Hinthing chu lo theina ding le kotpi a lut a khopi sunga lut theina dinga avon kisop theng ho chu anunnom ahiuve. Uicha ho le doichoi ho, chule jonthan hoi pan ho le tolthatte ho, chule milim hou ho, chule thujousei ngailua semdoh ho pama aum ui. Kei Jesun houbung hoa dinga hicheng thu hi nangho hettohsah dinga kavantil kahin sol ahi. Keima David jungpi le achilhah jing valpah vahtah chu kahi. Lhagao le mouvin hungin tihen, chule adangchah chan hung hen, agochan in manbeijin hintui chu kilah hen. Hiche lekhabu a lhagao thuseidoh hi ajachan kahettohsah a kaseipeh ahi. Koi hile hicheng hi abelap aum le Pathen in hiche lekhabu a kisun suhgamna ho chengse hi achunga abelap ding ahi. Chule koi hile lhagao thuseidoh chengse lekhabu a thu ho lama aum le Pathen in hiche lekhabu a kisun hingthing a kon le kotpi theng a kona chu achan alah mang ding ahi. Hicheng thu hettohsah chun, ahi, kahung vah ding ahi, ati. Amen. Pakai Jesu hung in, Pakai Jesu mi lungset chun mitheng ho umpi hen. Amen. Hello guys, kipa umin. Tuni nikho live video ibol u chu Revelation apat a achaichan bol ding ti lunggel ahin. Hinlah dei banga ka microphone kisu lou jeh a chu ibol thei lou ahitan, hichun sopi u le nao koma Pakai min in ngaidam kahin thum in, wireless kahin charging kit le kana mamil kit in, jongle ingai kham kham u, ingai, ana ngailha jouse, ana ve jouse chunga kipa thu kahin sei. Tun lha live video chomcha ina bol vetpi jouse, nabonchauvin mangpha, good night.